Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Mareko. Mareko kgaolo ya 5. Ba fitlha kwa moseja ga letsha, mo lefatsheng la Bagatara. Ya re a tswa mo mokorong, motho yo nang le mowa o itshekologileng a kofa a kgatlana naye, a tswa kwa diphuphung, yo boago jwa gagwe bo leng mo diphuphung. Mme go se ope yo kgonang go mo golega, le fa e le ka keetane, gonne o ne a golegwa gantsi ka mefiri ya maoto le dikeetane, mme dikeetane a di kgaole, le mefiri a e komoganye. Go ne go se ope yo nonofileng go mo kgwabofatsa. Ka metlha yotlhe, bosigo le motshegare, o ne a nna kwa diphuphung le kwa dithabeng, a ntse a goa, a ititaya ka majwe. Ya re a bona Jesu a sa le kgakala, a taboga, a mo obamela, a ba a goa ka lentswe le legolo a re, "O tsile go ntheng Jesu, Morwa Modimo o godimodimo. A Modimo o go kgone gore o seka wa ntlhokofatsa." Wa bua jalo ka gonne Jesu o ne a o reile a re, "Tswa mo mothong yo, wena mowa o itshekologileng." Jesu a o botsa a re, "Leina la gago ke mang?" Wa mo araba wa re, "Leina la me ke Mophato, gonne re medimoni e mentsi." Wa ba wa mo rapela thata gore a seka a e leleka mo lefatsheng leo. Jaanong ga bo go le motlhape o mogolo wa dikolobe teng fa thabeng di fula. Medimoni yotlhe ya mo rapela ya re, "Re romele kwa dikolobeng gore re tsene mo go tsona." A e letlelela. Jaanong mewa e itshekologileng ya tswa ya tsena mo dikolobeng, mme motlhape wa kgokologela ka fa makgotlong mo letsheng, e ka nna di le 2,000 tsa betwa mo metsing. Badisa ba tsona ba tshaba, ba bolela mo motseng le mo nageng. Batho ba tla go bona se se dirafetseng. Ba tla kwa go Jesu, ba bona yo ne a tsenwe ke medimoni, a ntse fa fatshe, a apesitswe, a na le tlhaloganyo, e bong ene yo neng a na le mophato, mme ba boifa. Ba ba boneng, ba ba bolelela ka fa go dirafaletseng yo neng a tsenwe ke medimoni ka teng, le ka ga dikolobe. Ba be ba simolola go rapela Jesu gore a tloge mo dinageng tsa bone. Ya re a tsena mo mokorong, yo ne a tsenwe ke medimoni a mo rapela gore a nne naye, mme Jesu a seka a mo letlelela. Mme a mo raya a re, "Ya kwa ntlong ya gago, kwa go bagaeno, o ba bolele dilo tse dikgolo tse Morena a di go diretseng fa go utlwela botlhoko." Yo a ya a simolola go tumisa mo nageng ya metse e 10 dilo tse dikgolo tse Jesu a di mo diretseng, mme botlhe ba gakgamala. E rile Jesu a sena go tshelela gape kwa moseja ka mokoro, batho ba bantsi ba phuthegela kwa go ene a le fa letsheng. Jaanong ga tla mongwe wa bagolo ba sinagoge yo leina la gagwe e leng Jairo.
Ya re a mmona a wela fa dinaong tsa gagwe, a mo rapela thata a re, "Morwadiake yo monnye o gaufi le go swa. A o ko otle o mme diatla gore a fole a phele." A tloga naye, batho ba bantsi ba mo sala morago, ba mo pitlaganya. Jaanong mosadi yo o saleng a bolawa ke madi dinyaga di le 12, mme a bogile thata mo dingakeng tse dintsi, a bile a feletswe ke tsotlhe tse a neng a na natso, a sa bona thusego epe, mme bolwetse bo ntse bo atela pele. Ya re a utlwa ka ga Jesu, a motla kwa morago a le mogare ga batho, a ama seaparo sa gagwe, gonne o ne a dumela gore fa nka ama le fa e le diaparo tsa gagwe fela ke tla fola. Ke fa kelelo ya madi a gagwe e kgala ka bonako. A ikutlwa mo mmeleng fa a fodisitswe botlhoko jwa gagwe. Jesu a kofa a itemoga fa thata e dule mo go ene. A ba retologa mo bathong a re, "Ke mang yo a amileng diaparo tsa me?" Barutwa ba gagwe ba mo raya ba re, "O a bona fa bontsi bo go pitlagantse, mme wa re, ke mang yo nkamileng?" Jesu a batlisisa go bona yo o dirileng jalo. Jaanong mosadi a boifa, a roroma ka a itse se se mo dirafaletseng. A tla a wela fa pele ga gagwe, a mmolelela boammaaruri jotlhe. Jesu a mo raya a re, "Morwadiaka, tumelo ya gago e go thusitse. Tsamaya ka kagiso, o folele ruri botlhoko jwa gago." Ya re a santse a bua, ga tla ba bangwe ba tswa kwa ntlong ya mogolo wa sinagoge ba re, "Morwadi yo o sule, o sa tshwenyetsang moruti." Ya re Jesu a utlwa lefoko le le buiwang, a raya mogolo wa sinagoge a re, "Se boifi, dumela fela." A seka a letlela ope go mo sala morago, fa e se Petro le Jakobo le Johane, morwa rragwe Jakobo. Jaanong ba fitlha kwa ntlong ya mogolo wa sinagoge. A bona khuduego le ba ba lelang ba goa thata. Ke fa tsena a ba raya a re, "Lo huduegelang lo lela? Ngwana ga a swa, o robetse." Mme ba mo tshega. Ya ra sena go ba ntshetsa botlhe kwa ntle, a tsaya rrangwana le mmagwe le ba ba nang naye, a ba tsena kwa ngwana a leng teng, a tshwara seatla sa ngwana, a mo raya a re, "Talita khumi." Fa go fetolwa ke gore, "Mosetsana," ke go raya ke re, "Tsoga." Mme ka bonako mosetsana a tsoga, a tsamaya. O ne a na le dinyaga di le 12. Ba kofa ba gakgamala ka kgagamalo e fetisang. Jesu a ba laela thata gore go seka ga itse ope. A ba re, "Ngwana a fiwe dijo."